Tigar kaje. Kaya nama Kaya bikin menai je. Nahawan. Kaje ang tong ada kering tong ka. Dah kemang. Rumah kan tong kade ang kenapa nak hari kaya bang. Kenapa nak hari kaya? Ngamia cari go kaya deh. Kakak ini. Kok ni saya tadi kata pasar berkaya ke tadi. Kenapa haran mah? Ni sini tong ini nang saya deh. Kok bela wana mas sinja sorkan to bahkan nang tong imang ka borok ka. Abo to Mwtai rong ni kiri pata bo masano asyirwad dei tongo ke sarkan ta rokoman kare botol kesongo phano rokai mano mane asyirwad aske kore ya deba chini dehero kuno shakti kare mani shakti sabo mani shakti Jotono lam se ko secret library channel tabuk social media Mwtai manai khulomani market viral toma nukjak tongkha kaisa ke ma tripureshwari Mwtai mantri angkhori khungchanu khungko phaima nukha tei kaisa nukjauka charai khoroksa Mwtai mani a Mwtai power eba phanbai sorni kanda saka asuki phunumani o Mwtai mano hinmaro busuk jorti kupui busuk jorti tatal abo jani ja bishas khaktini wasi maneke je bishas khane khaidi je bishas khaya hanke ba khaya tongdi simple kok haipono o Mwtai manmani viral video no nuki baksa luku poito saya chalak business e rang achina pala abudike negative kok salai tomani bo nukjaka and baksa je poito khlai bishas khanero hinke ba aro thana bage ready ingjak But all video jaga jeng keuna kaham keuna hamia abo yashi sore masre bera thangya tange hinke je Mwtai mani puji tone borok mungsasuk manma bagino sakno Mwtai mano hone abati kok sawi tongja khana aro borno bo phacha borok hamia chaya rani bagi business khai hone yashi surlai masre bermani nogui chengla khapi jagya jodi borok chalak tatal anggi tongke salja maljane saljale kubikok angkorne thike diba abagi sigang saimani naligrana Mwtai manmani busuk Kubui busuk tatal nai nungmani olose jengle expose khane kaham ke abo joto saimono jechini channel pune sim nai tone ro jeng abo kai religion eba dormo te kok sana thaki aro naslair mungte wale mungbo phane bakin ba a kok sana sega noro request khayo comment box kyabni religion eba dormo no tuye yase surse hamya kokta saladi tangi hingai god is one abono bukhau joto chobina kheno sanai jeng bo kyabno bo kaham bo hamya ataki yase suri saglak joto equal soman oki phadi chine main story Jeng joto agini simi nuki khanai phayo baksa hindu rok henkai Mwtai mano Mwtai ase hinmano bishas kai kholomo te baksa christian rok henkai phola kathar sago kobolkha abono aphani phola hanei kholomoi respect rimani nukjaku mane abu jani ja religion eba dormoni kaisa system tongko abo hai hinei samanichi aro jeng kebona hamia hinei sana thangya sudu jani ja dormona bishas khai kaham wansuko hinei samasi henkai kubikok sana thangke chini borok amsuk Mwtai mano hinei ba kebama jaga khanawo te phola kathar mano eba kolabjak hinei ba kebama jaga khanawo direct kok sana thangke Mwtai mangse asai tongmani nukjagu henkai abuni result ta man khasa dofata phyoksaka abuni answer normal comment ke sadi amsik tripura Mwtai kebama ase eba phola kathar ase ta mankha tangi henkai tiprasa amse amsik kebama Mwtai ase plus phola kathari Mwtai kebama jaga ase manuko but oboni olapano je chini tiprasa role tabugo sak hamya bemar bai manjagi theimani se thakia Abu tangi engna nang o kongno ti te kesa kok sajak te kelayo Mwtai na jigi baksa boring sak hamya tomani hamnai bo hambo and baksa ba hamya ke hamya tongku plus phola kathar bai suri jagi bo baksa boring sak hamya rok henkai hamui toma bo nugo and aron bisingo bo baksa borok henkai suri jak bono hamya bo tongku abo norbo nugino tongo sudo asuk simya doctor na jigi bo baksa borok hamnai hamo baksa ke doctor na jama olapana hamya ke hamya tongu thike diba lai thane sala khorsa ke kisti tripurani mokol bemar man jigi pula doctor nai kesa sak hamai kaham na ungpakya but suddenly o asha pro report man kha eba doctor direct sauri kha kisti tripurani sak sore beleno risk angjak besal angnai hene te noro display bo kaham ke lukiman kana kisti na doctor declare kari kha te hamliya nei henke jeng abono sanamu jungko sabone aro tangi sak hamya boring sak sore hamno eba hamya abole neng angkebo sia abaki sekang kahamda hamya abo chere nai olota mangno abose nai thekelayu hanu sekang kebono phacha chala rangjana bagi business khayo aboteke samarole kisa sayano kala jogo chini bukhari sana thanga ke Bunibo buka tongo Lachimung hinmani tongo borno sekang amsige Lachimung roi bang gaye tama manai sekang abuti je Mwtai manmani abor kubuja tatal abuno se khel khate joti lukono kubuino chalak thokoge rangjai tongkhe eba business khlai tongkhangke salja borno tatal phajil manjanai abo kujuk saga tonai joto naikhlain tongo bible or kitabo abono titebo kahmino sejak abage jeng amsig ojaga sana thangya and chini kok samarok joti chaya tongkheba na karti jeng sudu amsung sanai kebona phacha proof evidence Mai sekala kaham hamya yashi suri chalai mani abo sayano kisa nukjago tabuk a nukhungni borok eba family borok no dukhu nang jagi jeno contact kaihoka jeboni problem no sawi khanarka aboni bagi jeng o video no mas namka
Kongno tui ba khorsa buku bini khan kok sawi khnar ka Mwtai mano eba Mwtai ase mano je bisas khane khladi je bisas khlai ka ba ta khladi phaibo tongdi ka hamya saime sigang atike bunyo lachimung mani ekdom sayahni sai khnar ka khorsa buku so anitra batule manasho norbo buku ni kono ka hamya khanawi pati zara nakian ke joto bujane te patik phaching tam sanamusung comment ke sari te video na sa tangke ba share khadi and kisa compromise khladi bini background no wati phaiba bagi sound ke kes ke sangsa aboni bagi bini yang per mano nor kisa ban compromise khlai eba kisa khaloge bin kono kaham ke khana ke ba belakina janai botam saka aborok tini kakang an nong nukhung je problem kulai tongman te ang tini nong an nukhungni kong share khanya bagati sama phakya tam ni kai social media wam sake bayre rang tonga sake bayre rang tongo je thangnai je modi baro kaise Mwtai man te ye pia Mwtai man te bui am sake ko khami sala kya tam ni ge jangno thokai chalak rok acting khayo ba hai rok ke belaki no khok hame ka sawi dongka obono tei no jang sanam jungo no rok je khok hame sanai rok kisa wan chuk ba be kisa kok sa ga khamote ka ham kai video no nai te kisa kok sa ga khamo jang chalak deng tong phajil deng tong jang bo ba hai ke Mwtai maya te mano honai mo hai ke chalak phajil khalai tong maya no rok kisa buji de gagai te kisa sanam sumani ka bose baksa borok ka sung ma hairo khini no te aji chana ni jaga kare khabon bage rangni line income business mo hake khalayo ba hairo khini salai to lakya pia ba sung bo kono business bage khaya kono income bage khaya jang mano nyo mo hake bonyo naya kono khorso na hamle tonwa te bonyo ka ham khanya thangmo binti jung tabuk hamyo kulugi tongka abono ang sanamo chuko please no je jaja ya rokhung ka kai jaja tongli habino sanga musake hamya rokita sala chide abono te na ang no sanan hinai ko jawa jang amsake video viral manoge amsake apsake dukhu nanga bose mukti kalai bse chine mukti kalai baliya te o video no amsake video viral rokta khalala shite please nong nanga bono koina muchungo te baksa kai hinka obo sakal che kolob jang na rokhanai obo hairoke salai tongai kya belakino khuk sitra kje nijini sana muchung teke salai tolakya gang abono sana muchungo je sungno jaja gya gagai pleno jaja ya khai jaja gya no rokta nai de juri jaja gya ka jaja ta nai de jaja khaba nai de te je o media o phone number o ja gaga baksa kai number on hare hanyo nang yaro call khlai jono asake problem khiklayo jono khok hamya bahe kutugo abono no jang sana muchungo no rok jaja gya ga jono mo hake ta khlai de ang last kok abono sana muchungo okong nang sana muchungo please no rok te khok hamya rok video rok mo hake khlai te video ro upload rok te bare rok ta khlai la side jangbo jang jodi sino jang hamya lama no himbi tong ga kai jangbo hamya ni phol chhalja manana te jang kaham lama himbi tong ma tong kai jangbo kaham ni phol jangbo chhalja manana please nang abono sana muchungo te no ro ko hamya rok sawi rok te video viral rok ta khlai la side